Pamiarsa, makudang-kudang pangupaya kamargiang Satlantas Polresta Denpasar sajeroning nambakin kenakalan remaja, pamekas indik pamurugan lalu lintas. Kantos mangkin kantun akeh yowanane sane matrek-trekan tur nganggen motor ten anut standar. Salami warsa 2025, kepolisian sampun ngamanang 200 sepeda motor knalpot brong sane akehan kaanggen oleh yowanane. Kanit Kamseltibkar Satlantas Polresta Denpasar, AKP Ketut Karta, antuk lugra Kasat Kompol Yusuf Dwi Atmojo maosang, kantos mangkin, pangupaya antuk nambakin pamurugan lalu lintas raja kamargiang, indike inucap kabuatang antuk nampenin pamurugan sane nyarengang para yowanane. Satlantas Polresta Denpasar maprakanti sareng sekolah-sekolah antuk ngicenin pangweruhan indik uger-uger lalu lintas. Anggota Satlantas Polresta ngrauhin sekolah-sekolah nyabran rahina Soma miwah dados inspektur upacara. Ring kala punika, petugas nyobiahang indik uger-uger berlalu lintas, nambakin kenakalan remaja, saha dados pelapor keselamatan. Manut dane, trek-trekan katah kapanggih ring wilayah hukum Polresta Denpasar sisi kelod. Ring warsa 2025, paiketan dane nglaksanayang razia, tur sida ngamanang 200 palinggihan. Pikobet sane kapanggih ring lapangan, akehan pelaku balapan mengkeb saking petugas. Paiketan dane ngaptiang majeng kramane. Utamanyane para yowana mangda nenten matrek-trekan. Mawinan yening kayun balapan, genahnyane sampun kasiagayang. Paiketan dane ngaptiang, yowanane disiplin berlalu lintas. Trek-trekan sida ngawinang seda, nyabran bulan, ketahnyane Polresta Denpasar ngrauhin kalih kantos tigang sekolah, sane kaptiang, kramane pamekas yowana, sida dados pelopor keselamatan, tur anutin uger-uger berlalu lintas. Oh, terkait kami program lalu lintas, jadi untuk menindaklanjuti pelanggaran-pelanggaran, jadi kami ke sekolah-sekolah selaku pembina ke sekolah, jadi kami melaksanakan, apa namanya, selaku pembina upacara untuk hari Senin, setiap hari Senin kami pilih ke sekolah-sekolah, memberikan, apa namanya, edukasi Kamseltibcarlantas. Muraken miwah Ernawan nguningayang.